Non, non, pas obligé de. Rien qu'à le serrer, là. T'as rien serré. Il va me voir, là. Il est où, Paul? Non, non. Ah ouais. Il me voit, c'est normal qu'il. Je sais pas. Là, ça ne beau spot. Tu sais, Ricardo? Ouais, viens-t'en. Pas quelqu'un qui a un Kodak? Ben, il est dans mes choses. Il peut se prendre une photo, ben. Demande au gars de prendre une photo de toi et moi avec. Hein? Demande au gars de prendre une photo de toi et moi avec. Hey, sir? Can you take a picture of two of us, please? Oh, oh. Well, that's fine, though. Je vais juste le décrocher, ça se peut. T'as montré moi, je vais l'échapper parce qu'il s'est décroché tout seul. Je le tiens pas. Ah, c'est ok, ça. Ouais. Ouais. On va aller dans le courant. Ouais. Non, mais il n'y a pas d'eau là, il n'y a pas d'oxygène. Dans le courant, il y a de l'oxygène. Ouais. Je sais pas. Mais dis en haut à gauche, tantôt là. Job, tantôt. Ouais. Ah ouais. T'as pas eu ton spot, non?